lahat. Ano na sa exhibit ng cellphone? Dahil nakapagka nabubukas. Lockdown? Daw po. Happy New Year po! Shout out po, Ma'am Dantes. Happy New Year, Bebe Carl, and sa family mo. Happy New Year din po sa inyo. Nasa labas po sila nagkakantahan po. Mamaya po, labas po ako. Papakita ko po sila sa inyo. Hello po, Ma'am Weng 27, Team Azure. Hello po sa mga tita sa Team Azure. Shout out po. Ma'am Rowena Muhana. Hello po, Happy New Year po. Ma'am Gwen Alejo. Shout out po. Kusina ni Lola Mer, hello po, shout out po. Ma'am Grace Liquid, Happy New Year po, shout out po. Ma'am Jasmine Alveso, shout out po. Ma'am Elizabeth Villegas, shout out po dito sa Team Azure. Sir Mark Hanus, shout out po. Ma'am Melinda, hello po, shout out po. Happy New Year po. Wow. Ma'am Elma, si Tenta, hello po. Happy New Year po sa inyong lahat. Ano pong handa ninyo dyan? Send handa po. Ma'am Loida Gadais, shout out po. Ma'am Nancy Aday, hello po. Tita Marvita, hello po. Shout out po. May nagpakulay po. Thank you so much po, Tita Zane, Team Azure. Happy New Year, Bebe Carla, and to your family. More blessings for you and Papa Joms. Thank you so much po. Happy New Year po. Tita Zane, salamat po. Shout out po sa mga titas sa Team Azure. Salamat po. Happy New Year, Carla, and sa family mo. Ma'am GC Troll, thank you po, Ma'am GC Troll. Salamat po. Ma'am Dantes, Happy New Year, Bebe Carla, and sa family. Solid Jomcar, silent viewer, pa-jacket if okay lang. Sige po. Ay, di po ako makapag-jacket po ay. Sige po. Yan po, may jacket na po kayo. Thank you so much po. Hala. Thank you so much po, tita. Ako si Jen. Tita Jen, hello po. Happy New Year, tita. Salamat po. Happy New Year sa iyo and sa buong family mo. Praying na mas peaceful and fruitful 2025 para sa iyo, para sa Jomcar. Love you so much. We love you, Jomcar, pa rin sa 2025. Salamat po, tita. Ako si Jen. Kayo din po. Naway, Tita Chi, hello po, tita. Shout out po. Ma'am Joaquin Antonio, salamat po. Sir Joaquin po ba yan? Salamat po. Please, 50. Copyright po tayo. Ayan po si Amber, oh. Hello po. Ma'am Luisa Perez, salamat po sa pakulay. Thank you so much po sa inyong lahat. Happy New Year po. Si Amber po ay. Bebe, hello ka, bebe. Hello po. Happy New Year po. Happy New Year po. Happy New Year po. Ang ganda po ni ate. Sana ulit po. Ay. Ma'am Rosalinda, salamat po. Bebe, hidaman mo nga sa cellphone ni mama para makapasa ako ng comment. Ay, lubat na po ate. Sa i-charge si mama, hidaman mo lang. Ma'am Thea Bulisay, salamat po. Tita Ben de la Cruz, hello po. Copyright po tayo. Nagkakantahan po sila sa labas. Tita Salon Vlog, Happy New Year po. Thank you so much po. Ma'am Kat Agabos, hello po. Shout out po. Shout out po sa inyo. Lubat natin.
Shout out po sa 1,950 live viewers. Salamat po. Ate Sad, Bebe Carla, Happy New Year. Pa-jacket isang account ko. Terry Eyes, God bless you, Papa Jones. We love you, Jomcar. Thank you so much po. Di po ako makakapag-jacket po. Ang bilis po ng comment dito po ay. Tita Janine Dumbaga, salamat po. Thank you so much po. Pakita ko po sa inyo mga ano po namin sa labas. Nag-vlog din po ako kasi po ay mamaya pa po. Antay po tayo. Maantay po tayo ng 12. Yan, andyan po yung mga kapatid nila mama, sila papa, sila tiya, mga tiyo po. Andyan po sila sa labas. Sama-sama. Thank you so much po. Ma'am Rose, Baby Cruz, salamat po sa pakulay. Tita Marla 18, Happy New Year to Polar Family and to all viewers. God bless po. Happy New Year po sa ating lahat. Yan. Mute. Pag nasa labas po ako, i-mute ko lang muna ako para po hindi tayo mag-copyright. Papakita ko po sa inyo sila. Nasa labas silang lahat. Oh my God! Tita Connie! Wala! Happy New Year, pretty girl Carla. Thank you so much po, Tita Connie! Thank you, Tita po. Happy New Year po sa inyo. Sa mga titas po, sa Team Jomcar 18, thank you so much po. Thank you so much po, Tita Connie. Salamat po. Thank you, kabili, Tita Connie. Thank you po, Tita Connie. Salamat po. Salamat po. Tita Karen, Happy New Year, Carla, and to your family, Jomcar, mas matatag in 2025. Thank you so much po sa pakulay, Tita Karen and Tito Cody. Salamat po. Tita Maribek Ortega, salamat po, Tita. Thank you so much po sa inyong lahat. Sobrang dami po. Kita po sa inyo. Ang handa po namin sa labas. Pakita po namin. Tara, bebe. Pero mute ko po siya. Mute ko lang muna po. Say hi to my live. Yan po. Pinsan ko. Dami tao. Yan po sila tiya, sila lola, sila papa, si mama. Naggadang ilaw. Naglilinis po tayo. Hello po. Happy New Year po. Shout out. Hey, baby, hammer at hammer pa. Ang ganda po ang damit ko. Out. Ay, sana all po. Hello po. Happy New Year. Happy New Year. Ang bait po ng magulang ko. Happy New Year, ate. Happy New Year po. Happy New Year po. Yung dami po ay. Thank you so much po. Happy New Year po. Happy New Year. Shout out pa. Shout out. Oh,
Yan po, hello po ulit. Wala, thank you so much po. Sobrang dami. Thank you so much po, Tita Marites. Sobrang dami na po nagpakulay. Thank you so much po, Tita Marites. Happy New Year, everyone. Salamat po, Tita. Miss Kenny, thank you so much po. Miss Kenny. Ma'am Naida Castro, thank you so much po. Happy New Year, Carla and their families. To also Lidiom Car, God bless all. Ma'am Nympha Fuerte, salamat po. Thank you so much po. Tito Andy, thank you so much po sa pakulay. Salamat po. Happy New Year, anak sa family mo. Looking forward sa 2025 ng job car. Salamat po. Thank you so much po, Tito Andy. Baby Majerik din. Happy New Year po. Birthday ko sa January 2. Pag-grade naman ako pa-jacket na love. Advance happy birthday po, Ma'am Kat Agabaw. Salamat po. Thank you so much po sa pakulay. Advance happy birthday po. January 2. Ikaw, Bibi, no rin ang birthday mo? Pagkalipas. Gusto ka? Pagkatapos po bagong taon. Ma'am Queenie Lam, thank you so much po. Raynel Villena. Ate Lynn Molina, hello po. Shirley Ragara, shout out po. Lisa Tampus, shout out po. Tita Norfine Hajimula, thank you so much po, Tita. Shout out po. Ma'am Skyline 21 Hong Kong. Salamat po. Copyright.